nili film production pen ser kungri pi pukar bilam kanarjan kaceparjan amohor kinep ki pajutpon lakhain korop nilip MEC constituency angkanglong karbi lamarjan ki pangchu jiaphan nili film production atum pen lamarjan ser kungri pi arjan mohor kinep ki pajutpon karbi alama ki pirthe adangalong kapache thangji aphan ke karbi lam kanarjan penta esilo sonthot si kedam tangning kansur hini aning kanalom pen nili film production keseng nang chenglo lapen nili film production pen ove kimi arjan helo kecheng si kabonda alam arjan lo lapen nili film production atum kedam tang anta karbi film society mate thihek pen KFS along si chirip dun bom pen si kam tami claim pon bom lo rangsena sarpo award setami chepate dun bom pena jahak anong ike chepalong dun bom lo kewangji rangsena sarpo film award along ka chepate dun jiaphan piningle thotta nili film production pen ser kungri pipu lamarjan pinini phain kora hinni arni arjan kinep kepajut ponlo bangso alamarjan along ka cheparjan atum lake cheparjan bangphu Jameson Crow lapen nilip ingti helo cheparjan bangphi nerola phangcho pisi cheparjan ponlo story lapen director lake Moses phangcho script writer lake Philip Tisosi tok ponlo lapen producer ke tung e laikamar lapen nilip MEC Pobitro rong pihelo lapen nilip artist atum do an cherap cheto dunsi mesen pen ser kungri pipu alamarjan ka cheparjan amohor kine pachun ponlong lo Joki hola pen Philip Tiso Lotiki News Karbi Anglang nilimen ke Moses phangcho nili tumke nili film production pohando nili tuma production amen ke a movie amen ke la pohando ser kungri pipu tumo bang ke lalo sining pen longli purity jitu hako hut jangriso la pen ser kungri pi koson si la so purity long ke wang la pen lang nang ka chingluma mate koson si la so jangriso pen ser kungri pi ga chitong ma pula so atumu si nil tuma sabu hako mate aprang atumu si nil tuma sabu la so film long ken po laba pini nil tum la son si ke mene ka pi juta son lo la pen nil tum la so a movie bang ke mate la so alam kanar jan bang ke December chi close nil tum release pon